सरकारना इमुंग अमगी मेंटेनेंस तौननबा नोंमदा लुपा मरफु खक पीरगा चेंग केजी दा लुपा यांखै पीरबा मतमसिदा लुपा मरफुना मेंटेनेंस तौरगा इमुंग अमबु हिंगु हाइदना अयोपा सागुम sarang manungda koisilaga thamba mi thammaga mi magi punsiga sangai festival ga changdamnaba harau kumai kan mifam phamjari basi ngasi dagi haugadori ba sangai festival tawba se maram chade akoi pamde mioi bagi hakka sangai festival ga ani changdamnaba se koi yaninde aduna sangai festival tawba se koi tawbiganu sangai festival da saruk yaba iram da masida laiba leisa sin saruk yaba yaubiganu masidagina sahiyani makhai gi mamang dagi manipur da asuki matik awaba nangaba kanglup masen gi irang gi mingda topa immigrant singna migrant singna tungsinduna ekoi miyam bo asuki matik haingai leitana awaba nanglaba yo yesing hu hena mayum makayum mai thadok pikhidana jangjafam leitadana relief camp da ayok panga gumna hojik leiriba sunnatagi sarkarna imung amagi maintenance taunanaba nongmada lupa marfu khak piraga cheng kg da lupa yankhai piraba matamsida lupa marfu na maintenance tauraga imung amubu hingu haidana ayokpa sagum sarang manungda koisilaga thamba mi gum thammaga mi magi punsiga sangai festival ga changdamnaba harau kumai da numit tarani hena matam manghanba manipur gi semitlon da sukimatik haningai lektana waraba matam sida union government na direct makutta akoi manipur state pu pasalaga madugi mahut sinduna union government na thariba governor na akoi gi praja miyam gi awaba thangbidana akoi praja miyam na kayarak hanna sangai festival ase pangthok biganu akoi gi idp singsi magi mayum da halan aba matungda akoi sangai festival ase pangthok biu aduga national highway singda akoi ningtamna chatpa phangjiba akoi gi nomai kapagi makhon khak lepkhraga manipur da shanti hanjilakle haidana koilaw lawriba union government gi midiang ado direct akthengna na akoi gi manipur bunga iba manipur gi governor na khangna tabidana leiriba aduga manipur da buffer zone thammiba buffer zone haiba se kai mafam da thamgadage haiba adugi artha akoi gi india gi manung da lariba state amagi manung da karamna karigidamak buffer zone thambiribano buffer zone haiba se country amagi gi marakta muknarakpa matamda maduda changba yaba yadaba country amamam gi mioi singdugi ne adubu india gi manung da laijaba apikwa state amada buffer zone thamdana singi lamga tampaki lamga da khundaminariba mioi sing chatok chachin yahanriba masi hana yahanbiu aduga national highway da akoi movement tawriba akoi free movement tawba ngamhanbiu masi yadriba phawbadi akoi gi kumhai harawasi tawbiganu matam sangna numit tarani kumhai haraw tawdana akoi yamna irang amada tawhallaga akoi gi semitlondana sukimatik sollaba idp singi mamittagi mapi kangjiba aduga aikoina asuki matik waraba matam sida sangai festival tawbiganu haidana aikoina hanjal wakatchabada tabidrabanina aikoi manipur da leminariba aikoi gi praja khudingmak su sangai festival ase saruk yaba yaubiganu aduga maruina aikoi khongjom circle da leminariba aikoi khongjom circle gi praja miyam su aikoi sangai festival se saruk yazaroi aduga sangai festival tawba se maram chade mioi gi bagi hakuna khongau naraka sa bune hena midagi san hena lumna madugi umai oina pangthokpa aikoi gi fundamental right indian constitution na piriba aikoi gi mioi bagi right aduna matlaga sa yokna leragadi aikoi gi manipuri da khundari ba aikoi khundaminari ba kanglu khudimak yellow group akoi khudimak se aikoi gi right se karigidamakta aikoi bo india gi citizen amani aidana haibiribano aikoi gi india gi citizen amani aidana haibiragadi aikoi gi india government na piba indian constitution na piba fundamental right ado phangjiru phawbadi aikoi sangai festival pangthokpase maram chade aikoi sangai festival yaroi sangai festival pangthok biganu haiba adugi damakta ning ase aikoi khongjom circle mera paibi forum amadi
ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ